bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ anai, kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing. Yua dah kơmơi dŏ anih tơ̆ng krah lan anai lu mơnuih tui tơña kơ bruă, hiư̆m pă lĕ ih dŏ ƀơi Thái anai sui laih. Yua hơget ƀing arăng ƀu pia đuaĭ ôh, tơ ih dŏ ƀơi Thái anŭn. Laih dơ̆ng ƀing ih dŏ ƀơi Thái hmâo bruă mă mơ̆. Laih dơ̆ng anai hlơi kiăng kơ ih. Anŭn anai tơña kơ bruă anai anŭn bơni abih bang ană ƀôn sang ah. Anai ñu tơlơi anai yơh, ană ƀôn sang ta rŭng răng hăng tơlơi huĭ. Abih bang bruă ƀu hmâo pô hlơi kiăng kơ ih wai lăng ôh. Anŭn anai kơmơi dŏ ƀơi Thái anai ayŏng adơi met wa ah. Ƀu djơ̆ lĕ mơi đuaĭ yua kơ tơlơi mơdrŏng sah, ƀôdah kiăng kơ hmâo prăk mah ôh. Mơi đuaĭ kơdŏp yua kơ tơlơi kơnăp. Samơ̆ pă mơi nao, pă mơi dŏ, rĭm čô ayŏng adơi plơi pla ta dŏ ƀơi Thái anai wơ̆t pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Anai ñu ta thâo, ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hmâo huĭ samơ̆ ta kơt ôh. Tơlơi arăng pia đuaĭ, ƀôdah tơlơi arăng mă bruă đĭ čar, kiăng tlaih kơ ană čư̆ čan čar kơmar, tơbiă mơ̆ng ta hmâo bruă mơ̆n, arăng thâo mơkra. Biă mơ̆ng ta hmâo tơlơi rŭng mơ̆n, arăng thâo kơsem brơi kơ bruă. Tơdah abih bang ta lĕ kiăng tơlơi mơdrŏng sah, dŏ hơnih đôč. Ta ƀu đuaĭ čar adih, ƀu đuaĭ čar anai, anai ñu arăng hmâo hmâo hlơi pơkra kơ ta ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm met wa ah, lu ayŏng adơi tơña, kâo kiăng nao mă bruă pơ ih anŭn lah hmâo prăk lah. Ƀu djơ̆ rai pơ Thái anai ôh hmâo prăk met wa ah. Ta dŏ lŏn čar tơdih hmâo prăk mơ̆n. Tơdah ƀing ih tơlơi kơnăp, Yuan kiăng mă, Yuan kiăng mơdjai, tui ih kiăng biă hyu. Tơdah Yuan hmâo ngă sat ih ôh, Yuan hmâo čăm piêng ih ôh, Yuan hmâo krư̆ ih ôh, ih dŏ plơi pla tơdih ñu hiam met wa. Anŭn tơlơi mơ̆n thâo brơi ih thâo klă. Anŭn rơnŭk ta anai lu arăng plư tơ ih. Samơ̆ abih bang bruă brơi tơ ih thâo răng. Anŭn anai grăp mơnit mông ayŏng adơi plơi pla đa lĕ cộng sản ñu lĕ kơmơi yua mơi pơhiăp anai yơh. Ayŏng adơi ta đuaĭ pơ Thái. Yua mơi pơhiăp anai yơh, plơi pla ta rin ƀun kơnăp. Ƀu hmâo sai huă hmâo ñăm ƀơ̆ng. Ñu. Tơlơi mơi pơhiăp anai mơi mơtă kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Brơi tơ ih anăm hmư̆ hiăp arăng plư tơ ih ôh. Laih dơ̆ng, brơi tơ ih thâo răng tơlơi hơdip tơ ih pô. Ƀu djơ̆ mơi lĕ mơi ƀu brơi ih kơ đuaĭ pơ Thái, ƀu brơi ih kơ đuaĭ Campuchia, ƀu brơi ƀu djơ̆. Tơlơi arăng ngă sat ih kah ih dưi đuaĭ. Pơ ih arăng hmâo ngă sat kơ ih anai ih rai pơ Thái anai yua kơ pơblŭ laih ayŏng adơi met wa ta. Mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam rai lĕ, hiư̆m pă yua kơ tôn giáo. Yua kơ lŏn ala ñu lĕ, samơ̆ ñu truh pơ Thái anai hiư̆m pă. Ñu kiăng glĕ anai yơh. Mơ̆ ñu glĕ pơ anŭn hiư̆m pă, cộng sản dưm kơ ñu, hiư̆m pă, dưm kơ ñu sổ đen mơ̆n kơ. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng glĕ mơ̆ng Thái anai dơ̆ng lĕ, kơnuk kơna anai wai kơ ñu dơ̆ng. Anŭn met wa. Anŭn abih bang bruă kơt tơ ih kiăng ngă, ih pơmĭn hlâo. Yua rơnŭk ta anai ih thâo laih, lŏn ala ta abih, kyâo pơtâo ta djel, čroh hnoh ta abih kơ Yuan mă yơh. Ană biă ta anai mă bruă ta hơtal, đa Đồng Bình Dương, đa Đồng Nai, anai yơh, đa Sài Gòn, đa Đồng Tháp, lu anih, đa Phan Rang Phú Thiện yơh, ñu mă bruă. Pơdŏ pơ sang lĕ lŏn ala ngă hma ta hmâo tah, Yuan abih, abih kơ Yuan laih. Anŭn yơh bang tơña rai kơmơi. Anŭn kơmơi ƀu thâo lĕ lơi met wa. Yua dah bruă anai lĕ kơnơ̆ng hăng tơlơi đaŏ arăng tơjuă, arăng mă lŏn ala. Ta ƀu dưi hơdip. Ta tui ta hlô riu. Pơ ta ƀing ih lĕ dưi hơdip hiu mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Đồng Tháp tui hlơi hiu mă yơh, čing čai. Anăm hiu hmư̆ rai dih ôh. Yuan pia sống qua ngày, hơdip yơh, pơ bruă đĭ čar, arăng ƀu hmâo pơdơi rai mơ̆ ôh, arăng ta mă bruă nanao kơ ta. Samơ̆ rô sa ih ayŏng adơi met wa ah. Ƀing ih anăm lăng hmư̆ arăng plư tơ ih ôh. Tơdah ih thâo kiăng krăn tơlơi đaŏ, ih khŏm yua tơlơi đaŏ. Tơdah ih thâo ƀuh bruă đĭ čar, ih khŏm tui sem lăng đĭ čar bruă djơ̆, ih tui. Đaŏ găl ih hmư̆. Yua anŭn yơh, ră anai ih ƀuh laih. Kơ tơlơi tŭm klum. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng krap kơ ta đuaĭ đač. Laih dơ̆ng, ƀing ih răng, ƀing ih anăm pơčut tơdruă, anăm pơkah phung, anăm pơneč, čơpul adih, ƀu hil pul anai ôh. Yua dah tơlơi anŭn yơh, mơ̆ng anai pơ anăp bruă ƀôn sang Dêga ta. Tơm tơ ih ñi kơ arăng, tơm tơ ih mưč kơ arăng, tơm tơ ih ngă ayăt kơ arăng. Ñi pô anai, ñi pô adih, laih anŭn tơnap tap yơh. Ană ƀôn sang Dêga ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah tơm ta yua amăng trang mạng xã hội anai lĕ. Ñu thâo đom nanao, ñu thâo abih ôh. Tơ ih ngă sat arăng ƀuh mơ̆n. Tơ ih ruă ruê hiam arăng thâo mơ̆n. Ñu ƀuh abih bang, ñu ƀu thâo abih ôh. Tơm hmâo tlâo Yuan pia ba đời kah. Amăng trang mạng xã hội anai lĕ arăng tui xóa hĭ. Pô phŭn ñu dih. Tơdah arăng kiăng xóa hŏ. Tơdah arăng ƀu kiăng xóa ñu dŏ vĩnh viễn tăm yơh. Ƀơi anŭn ƀuh glaĭ abih bang. Tơm kơ tơlơi arăng lưu trữ lui. Amăng hă anai trang web hă anai lĕ amăng hệ thống thế giới anai lĕ ñu dưi yơh lĕ tơm. Tơlơi mơ̆ sar, tơlơi dua đời mơnuih arăng dưi yơh. Ka ƀu lĕ tơdah ta liu mơ̆ng thẻ ta lĕ ñu dưi abih hĭ anŭn mă 5 thŭn. Tơdah ta mă khôi phục lĕ anŭn ñu 5 thŭn. 5 thŭn lĕ khôi phục lĕ dơ̆ng. Mă ôh. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn hă ană ƀôn sang Dega ta lĕ yua dah rŏh ta lĕ brơi ta čô Yuan đôč. Anăm ngă ôh dơ̆ng ta pô. Hlơi kơ thâo krŭ lĕ brơi kơ krŭ lĕ. Tơlơi đuaĭ pô dih, ƀu hmâo pô anai kiăng iâu, pô dih iâu pô anai ôh, tui kơ pô anai, ƀu hmâo pô hlơi iâu kơ ôh. Kơ đuaĭ lĕ yua kiăng mă, kiăng mơji. Kơ dŏ pơ sang krư̆ pơ anih lŏn čar Việt Nam dua blư̆. Kơ dŏ cộng sản anai. Nao pơ hma ñu tui pơ hma mơ̆n. Ih kơkuh pŭ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai ñu mă, mă ih nao wai, ñu nao wai pơ sang ih anŭn mơ̆n. Ñu nao mơi pơ sang ih nanao yơh, ih lui lui. Bruă hma ih hmâo, hma mơdê ih. Mơñum kơphê ñu kiăng tui mơñum phê mơ̆n. Mĕt wa. Ih nao pơ hma ñu kiăng hma ñu tơkrê ih. Ñu lĕ ih yơh mơnuih hyu xuyên tạc. Ñu lĕ ih yơh, tơlơi, gây rối, phá rối an ninh ñu lĕ. Pơ ta mơnuih ƀôn sang anai ñu lĕ ta phá rối, ta ih ƀuh yơh. Tơ ñu mơ̆ng ñu hiư̆m pă ñu nao prong ta, ñu lĕ ta lĕ phá rối, ñu lĕ phá rối ta. Tui kơ pô kơ ƀing kiăng rai pơthai ôh mĕt wa. Tŭ lŏn ala ta dih. Triăng ih mă bruă alah ih pĭt, ƀu hmâo pô hlơi lĕ ôh. Samơ̆ rai pơthai anai hiư̆m pă, wơ̆t nao čar Mi mơsĕ mơ̆n. Ih dŏ lah anai ih djai yơh, sang dŏ ih kăn hmâo, ia mơñum ih kăn hmâo, ka ƀu lĕ ia mơñum. Ih mơñă ih ia mơ̆n. Ih anai mơñă ih anai tuh ia mơ̆n. Prăk mơ̆n. Prăk sel đôč. Ih ƀu dưi pĭt, ih ƀu dưi dŏ đôč. Gah ta ih dŏ mơ̆n lŏn ala ta Dega ta dih Việt Nam dih. Ih lah adih ƀu dih, ih rai pơthai ih khŏm triăng yơh. Tơdah ih ƀu triăng lĕ, sai huă ih anai, sai huă ñu plai biă, ñu hmâo sai huă ñu. Ñit ñu sang dŏ. Ta ih lah ih ta hmâo sang dŏ. Ih anai dih pơthai čar mă mơ̆n ih anai. Anai yơh. Ƀuh ih pơtriăng. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta ƀu mĭn mơsĕ mơ̆n. Lŏn čar tăm ah. Ih ƀu hmâo sang dŏ, ih anai đih pơtlê, đih pơčơ̆ dŏ, ƀu hmâo pô hlơi lĕ ôh mĕt wa. Ayŏng adơi. Yua anŭn kâo mơ̆ mơtă janh janh kơ ană ƀôn sang Dega ta, brơi ih răng. Ih hơdip ră anai. Trường hợp Yuan pia ép đường cùng, ih ƀu dưi hơdip tah, ih tơbiă đuaĭ. Pơ arăng mơ̆ng ngă sat, ôh, arăng ƀu thâo ih, ih kơ pui ƀơ̆ng, ih pui ƀơ̆ng ih. Yuan pia sống ngày nào được ngày đấy, anai yơh. Ƀu hmâo rŭng răng, anăm pơngăt kơ arăng, bruă arăng ih arăng. Leh dơ̆ng, bruă anăm pơñik ñak ôh, dăng Dega ta. Huĭ dah tui kơ lĕ anŭn lĕ arăng liu lĕ abih bang. Yua anŭn yơh, abih bang hơdră kơ ƀôn sang Dega ta lĕ, brơi tơ ih thâo pơñen. Ayŏng adơi mĕt wa. Anăm pơmĭn ôh ƀing dŏ pơ Thái anăm mơak tơl tơ ñu hmâo bruă mă lah. Hmâo sang dŏ lah, hmâo asơi huă ñu ƀơ̆ng hmâo. Bruă mă sem đôč yơh. Pă ih nao ih hmâo bruă mă soh, ih hmâo tơlơi hơdip. Tui kâo pô anai mĕt wa, ih ƀuh laih, mơ̆ng trang mạng kâo hmâo đăng đĭ nanao. Kơ Facebook kâo đăng mơ̆n anai, kơ Telegram kâo đăng mơ̆n anai, leh tơkăng kơ TikTok kâo đăng mơ̆n anai, kơ YouTube kâo đăng mơ̆n anai, đăng abih. Yua kơ kâo lu bruă. Tơhrơi bruă mdê mơ̆, mlam bruă phara mơ̆. Bruă ai, bruă ai, đuaĭ hyu bruă, bruă sel anai mĕt wa. Anŭn kah tơdơi hơdip, čem sang anŏ ta anai. Prăk sang, prăk ia mơñum, anai prăk asơi huă, ñăm ƀơ̆ng lŏm ta tơlơi prăk yơh. Hmâo prăk sel anai. Yua rơnŭk ta anai rơnŭk ñu yua thời buổi 4.0. Tơlơi bruă mă. Samơ̆ tơlơi hơdip ta anai ñu phara phara Ơi Adai ñu brơi ta. Ƀu djơ̆ rĭm čô mơsĕ tơ kâo. Anŭn yơh. Thậm chí ană ƀiă kơ pô ñu kăn tui kâo lŏm mơ̆n. Ñu phara. Ơi Adai brơi. Anŭn yơh. Ayŏng adơi kơ pô phara mơ̆n. Ơi Adai ñu brơi. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo pơyom kơ bruă Ơi Adai mơ̆ jao laih kơ ta. Ơi Adai brơi ta hmâo pran jua. Bruă ta kơ ta dưi ngă. Ta dưi ngă lĕ ta kơ bruă, hơdră. Kơ tơlơi, Ntô ñu brơi ih hmâo pran jua, ih mă bruă sang thơ, ngă pô hô thơ, nao pơ sang thơ, ta khŏm pơyom kơ bruă anŭn. Ta anăm lĕ ƀuh pô dih ñu mơak, ih ñu dŏ đôč, ih ñu dŏ sang, ñu hmâo prăk tla sang mơ̆ ñu. Kâo anăm mă bruă tŭt kâo tŭt tlôn, hmâo prăk mơ̆ ñu. Dua abih bang ta arăng tơm phara laih. Tơpul ta lĕ, hơbĕ drơi jăn ta anai, hơbĕ tơngan ta anai ƀuh yơh. Hơbĕ tơngan ñu hmâo mia sơdai, ră sơdai. Sơdai kơ mơsĕ sel đôč yơh, klĭ ta soh, samơ̆ ñu hmâo dlông, hmâo ber. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Ta anăm ƀuah ôh abih bang bruă ta khŏm pơyom, ta khŏm bơni kơ Ơi Adai ñu hmâo jao ta laih. Anŭn kâo pô mơsĕ mơ̆n, kâo pô, kâo bơni biă mă kơ Ơi Adai, lĕ abih bang tơlơi hơdip kâo, kâo ƀuh Ơi Adai hmâo kiă kriê. Anai ayŏng adơi ta hmâo phara lắm mơ̆n. Đa lĕ, Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ lĕ thâo adoh. Đa Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ lĕ thâo hiăp Thái. Đa Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ lĕ thâo hyu dŏ amăng văn phòng UN. Đa Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ dŏ amăng CG. Lĕ dŏ đa BBC, đa dŏ văn phòng phiên dịch kơ arăng lah. Anŭn Ơi Adai brơi phara phara. Pơ đa lĕ Ơi Adai ñu brơi ñu mă tơlơi Thái ƀu thâo ôh kơ ñu thâo. Ơi Adai brơi ñu hmâo pran jua mă bruă Thái. Đa Ơi Adai ƀu brơi kơ ñu, ñu ƀu thâo bruă Thái ôh, ñu thŭn tha laih ñu pă. Ơi Adai mă bruă pran jua văn phòng UN, Laih dơ̆ng thâo djru kơ ñu prăk blan krăp hrơi mông. Krăp blan, ih ƀuh yơh. Ñu anŭn Ơi Adai brơi ñu phara phara. Ta anăm ƀuah ôh, ta lĕ ƀuh. Ñu anai tị nạn anai arăng djru kâo ƀu djru mơ̆ ôh. Ơi Adai djru ñu phara. Ơi Adai ñu djru pô anai ñu tơ anai hriă ñu. Ơi Adai pô djru anai lŏ pơ tơ anai hriă ñu. Abih bang bruă Ơi Adai, Ơi Adai sel đôč. Yua anŭn mơ̆ mơtă hăng tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta anăm ƀuah anăm rŭng răng ôh kơdrăng hriă tơdruă ană ƀôn sang Dêga ta pô. Anŭn kâo mơ̆ mơtă mrut mrô sa lĕ ƀing ayŏng adơi pơ anih lŏn čar Việt Nam. Tơdah ƀing ih arăng hmâo ngă sat ôh, ƀing ih anăm hmư̆ ôh, ƀing ih anăm hmư̆ ôh, rai ôh, rai pơ Thái sương lah mơak lah mơ̆. Tơnap. Rai pơ Thái ih mơ̆ ih tơnap kah? Ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Lĕ ih dŏ kiăng lah anŭn. Ƀu thâo kơnơ̆ng anai dŏ sang krư̆ Thái yơh. Yua kơ lĕ ta hmâo sang lŏn Thái anŭn ƀu brơi ih đih čar ôh. Khŏm hmâo pha sang. Ih dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Ih đih pơ čar anŭn arăng mă ih. Ih khŏm hmâo sang mơ̆n. Ih dŏ đih. Anŭn mơ̆n wă, anŭn bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla yua kâo dŏ ƀơi anai lĕ anŭn kâo dŏ mơ̆ng tơlơi pơhing anŭn lĕ. Djăp mơnuih tơña bình luận tơ kâo. Yua lĕ kơ mơi pơhiăp anai yơh, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Thái. Yua kơ mơi ruă ruê anai yơh, ană ƀôn sang ta rŭng ƀu hmâo suă ñu ƀơ̆ng ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă. Yua mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah ƀing ih ƀu dưi hơdip ôh. Mơi ƀu kăn lĕ mơ̆ gih rai wĕ, mơi kăn lĕ ƀing gih anăm rai ôh. Ƀing ih tơ ruah mơ̆. Jơlan ih pô, pơhơdip ih pô. Tơdah mơ̆ kâo lĕ ôh gih rai wĕ, ayŏng adơi plơi pla. Pơ gih rai pơ anai anŭn gih tleh tơlơi suă ñu ƀơ̆ng gih ƀuah hĭ. Tơdah kâo lĕ ôh gih anăm rai ôh, pơ arăng mă krư̆ gih anŭn, hlơi lăng gih. Ih ƀuh yơh. Anŭn abih bang brơi ih ruah. Bơni ƀing met wa khŏm tơ ƀôn sang khăp ing čơrei New Free mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr. Kơ ană ƀôn sang Dêga.